دوستان من گوی نیگو برو گذاشتن دوستان من من یکم من گوی 16000 سومون کتوسیم با سعودا میشه من اینش 12000 سومون با سعودا میشه 13 میسم و 12 میسم و یه سعودا بولاد اینش 11000 سومونی تو 10000 سومون بوداس سعودا با سعودا میشه الو گوشینا دوستان لایک کن تو پادکست کن تو خب دوستان من 11 نیم هزار سومون کتوسیم با سودا میشدن از سودا سر میشدن خب دوستان من 11 نیم هزار سومون بس یعنی سه تا 11 نیم هزار سومون با سودا میشدن 11 یارم نه سودا بولم چوب اینا شنو هنی مزار سومون با سودا میشدن Mana seta nöyini budas mana 9 yarim danaga savdo bo'ladi bular. Mana bular 11 dan, 11 yarim dan savdo bo'ladi endi. Xo'p do'stlar, mana 8000 so'm bo'lsa 7200 so'm bo'lgan narx bunda. 8000 deyapti, 72 bozor narxida ekan mana shu. خوب دوستان من 9200 سومون بیتیم کتوسیم اما سابو کداسیم 9200 سومون بیرم آن دیاتم شد خوب دوستان من یه سیو سابو شد 9200 سومون سابو شد آرانچین گرامی چوک نه 9200 گی سابو بودم من شد خوب دوستان من زرد 9000 سومون کتوسیم با سودا میشد من 9000 دیاب سودا بولاد یعنی دوستان من 51 بازار نرخ راست من 51 51 نرخ لیت من شما خوب دوستان من 63 بازار من خرید دیگه من 63 و خرید است من 63 63 ساتو بود خب دوستان من حد 16 نیم هزار سومون سودا شدم 16 نیم هزار سومون 16 یارم نیم سومون سودا بود کچه فاسون همش نگاه بوریم اینو من 11 نیم هزار سومون سودا شدم اینو همش از 74 شم نشون میدم گوه ارگینال اگه توت تا سودا این 12 شده گید باز دوستا این با کدام از سودا شد ویش فروخته گی نبود دوت تا سودا شده این یکی دوت تا خیلی ویش 12 هزار اینش 11 هزار سومون باز اپش دارشن نشون میدیم این چلا هنگو شم بود نه 17000 سوم نه 500 کیلو نه 500 کیلو گو 17000 سوم عبد می 14600 کیلو سوم نه 14600 بوزو نخ کراس مینه بوزو زور دست نگی من ما حالی دیگه بودم سهر اینه زور نگی ایسا کوکتان آن دیم Ana 20 şi barkaş mı savda uçacağız mı yine? Bir girme olsam onu Juve Vizik savda uçtu. Hop dostum o zaman nişanlı dedik odam hani 5 hoşa. Yozda hazır olsam onu savda uçtu diyeyim mi? Bumbar misam onu savda uçtu.
Mənə nəş doğuzda şüdəki. Siz də o qəni. Xob dostu, mənə senizdə az orqı tosiyyəm, bu savda məşəyəm. İnəşəm senizdəyi bir dət mənə. Amaş, mən şüdəki qovul. Hala qoşdəyin, öyə sevmə, çorma poyu təyər məşəyəm. Soyu bişəm, yırtamıyorum. Mənə, mənə soyu baş. Şüma ağaca ki? Mənə, ağa qış bir dət mənə. Qış ba salam. Xo, dostum, mənə senizdə hazır somon burada narx kərəs mənə. Senizdə hazır somon 13000 somon qutu ekan mən şunu. Bergan yox. Senizdə hazır somon. Mən 9000 somon qutu olsa 82 burada narx kərə gəldəs mənə. Bu qaçı fason. Mənə apışdır. Ana 14000 somonu bu arzon meşe mana. A peşe çoza apıştırsan nişon meytem. 14000 somonu yine savda bulad. Kovik join o. Ana bu kaç oyu kulak andoz bulad ona. Ha maç fason. Abi sağ ol şuduma ko. Ana bistiyaki dozda şurası. Bistiyak azor dozda sonu. 20 buru 12 bu degenmiş. İki tane savda bugün. Ana benim düğüm var. Ula qaytdim ola aka. Mana go'yo uratepa. Uratepa moliyami. Xo'p do'stlar mana 15000 somon qutasan, bozor 14000 somon o'zi narx qadas mana. Savdo qadasan o'zi. Tim bacha savdogari kalon mana. Uratepaga. Ha, uratepa. Xo'p do'stlar mana haddi savdo ishlayapsiz. 5 merim chambu savdo ishlayapsiz mana. Xo'p do'stlar, mana 8000 somon bo'lsa narx kerak mana. 13000 qilyapman shuni. Hajda va savdo ishlasam do'stlar. Xo'p do'stlar, mana 5000 somon qutasi. Bu arzon meshar mana. 5500 deb savdo bo'ladi endi. Mana soy bosh mana. Like am on like. Balandan hafsulim olur. Durun gap nazan 5000 qadagi. Mana 7000 somon bo'lsa narx kerak mana. 7000 somon. 6000 somon. 6500 somon qilyapman shuni. Xo'p do'stlar, mana 8000 somon qutasi ham bozor 7000 somon narx kadas. Ama kam bo'lish shu. Mana siyaki barkash shudasa meni. 7000 somon bo'lsa narx kadagi. 8000 deyapti, 7000 somon bo'lsa narx qutdi ekan mana shuni. Qay kalon. Oşna ina çambul kat? Panjoyda kat şam kadak. Ha, panjoyda kam kadas, şam kadas mana. Panjoydu kat mi? Ha, panj. Ha, panjoy nu kerek ibdas. Panjoyda, panjoy duyam ne? Panjoy nu. 59 qilgan ekan shuni. 6000 ham qilgan ekan, bergan yo'q ekan o'lgan. Ha. Xo'p do'stlar, mana 63 bozor narx kerak deb yozdi. 63 bozor narx qilyapti ekan mana shuni. Yetdi qani ola? Yetdi yo'q to'zingiz. Ha, soybash 7000 somon qutasi. Soybash ham 7000 somon deyapti egasi. Yana savdo bo'ladi. Asl dehqon. Ha, вообще dehqon. Dehqoni bozor. Xo'p do'stlar, mana 6000 somon savdo qilyapman o'zim endi. 6000 somon, 6000 somon savdo qilyapman.
خوب دوستان من اینجا شنیم از ارسامونی که توسته با ارزام میشه منه اول تیار بینیم دیده سودا بولد یعنی دو طرف ها کش نه سودا سر میشه با نه دویگی ماش این چند بود دادم ها؟ Ana şimdi mi zor? Şimdi mi zor? Ne şu an ne? Ana şimdi mi zor tamam? Bu savda mı işe? İn çambul ama? Ya şu mu çambul dostu ki? Ana 5 zor tamam.